Hello viewers, akha kuri ase sob manu bhal ase koine. To aji to moi ekta notun video loina ani ase. Gahori laga moi last video te apni khan ke koi nishina. Aji moi gahori la video to dikhabole ase de apni khan ke. To morom pra apni khan last tak sai dibi de. Kunba manu to last tak nasai ne location kote ase, dam kiman ase, etu bi hudi thake. Moi video te dam khan bi sob koi dibo, tala location khan bi koi dibo. To morom pra apni khan last tak sai ne, etu pasand paise koile apni khan contact kurine lubi de, koine moi apni khan ke koi di ase. To moi khan te jane sida gahori sabo de. Acha, gahori khan to etu khan ase de. Etu tahan to etu dry feed etu khan khila la nahoi de. Tahan khila tu pure tahan banai ne khila laga hi ase de. Tahan etu dukan laga nahoile bi, ki koi etu dry feed na, etu khan khila la nahoi. Tahan banai ne khila laga ase. To apni khan lobole mon ase hoile yate mota ekta aro maki hi ase hoise sob to. Hoi, mota ekta aro maki panchta ase. To apni khan lobole mon ase koile moi phone number bi etu screen te di dibo aro location bi apni khan ke koi dibo. To morom pra last tak sai dine lobo mon khan contact kuribi, moi dam bi apni khan ke koi dibo de. To last tak sai dibi de, gahori khan thik pra sai libi. Etu khan ase de, gahori khan to. Hey, tahan tu ite pra gahori dana inga banai ne khila laga ase de. Tahan dry feed etu dusra khila inga nahoi de ekta bi. Aro etu khan tu alag hoise, alag khan ase de. To etu khan bi lobo koile etu khan la dam bi koi dibo. Etu khan la dam alag, age te dikha la dam khan alag ase de. To ite bi khali mota ekta hi ase koise, aro dusra khan sob maki ase koise de. To apni khan lobole mon ase koile contact kurine apni khan lobole pare de. Moi screen te number bi di dibo apni khan ke. Cho, last tak sai dibi, moi etia apni khan ke dam kobo de. Acha, apni khan gahori khan tu dikhi loise hola. To moi apni khan ke koi dibo dam tu. Koi nishina, tahan etu dry feed dukan laga khila la nahoi, dana sob bi tahan dana khan tu moi apni khan video te bi dikhai dise. To dana khan tu tahan pakai ne khilai de. To etu karne ekui doubt nakuribi. Aro moi ke morom pra apni khan gahori dana tu kintu khilaile bhal hobo kina hoile aro moi ke etu nahudibi. Kintu moi etu khan najane de. Hoile moi eni advertise kuri ase gahori bikiri kuribole. To morom pra etu khan tu nahudi hoi jabi. Aro koi nishina etu pure tahan banai ne khilai laga ase de. Etu kui doubt nakurine apni khan lobole mon ase koile moi contact number bi screen te di dibo. To apni etu khan sai na contact kurine ahine lubi de. Acha, thik ase, to dam kobo de. Dam to ase koile moi first te dikha khan to hoise koile to 9000 hobo de, 9000. Etu thik pra yad thakibi, 9000. To apni khan jide lobole mon ase koise koile to olop to negotiate kuri dibo koise malik khan pra. Apni khan ahine duita, tinta enka lobo kuri koile, bar bar enka lobo koise koile olop to negotiate kuri dibo koise. To apni ahi piche de olop negotiate kuri dibo malik khan ke, etu malik khan ke ahine kotha kuri dibi. Aro second te dikha wala khan to 8000 de. To 8000 ase, etu bi apni khan lobo koile to olop to malik khan pra negotiate kuri dibo koise. To apni khan tate second te dikha wala etu bi mota ekta hi ase koise, mota ekta aro dusra sob bi maki ase koise. To apni khan lobole mon ase koile moi etu screen te mobile number di dibo. To ahi kine contact kurine ahine lubi de. Aro place tu hoise koile, location tu ase koile, Chumukedima A village, Khel 3 te ase de. Hoile apni khan lobo koile contact kurise koile tate pra moikhan contact kuri lobo. Cho, apni khan kun first ahibo, etu khan ke first dibo de. Moikhan booking suking etu kuro nadibo de. To apni khan kun first ahibo, etu hi first ahine lobo paribo. Etu hi ase de. Cho, aro next video te log pabo.